Tere! Algab saade Laste lood. Mina olen Kadri Tiisel. Ilona Martson pani kokku toreda raamatu pealkirjaga Rosinad. Mis laadi rosinaid sealt leida võib, räägivad kohe Tallinna Nõmme põhikooli kolmanda klassi õpilased Kadri Kivisik ja Erik Jakobson. Aga esmalt loeb Kadri raamatust ühe katkendi. Mina loen loo Ema südamekohus Heljamini kirjutatud. Oma lapsepõlve mälestusraamatus Väikesed võililled kirjutasin ema südamekausist. Õieti oli see lugu minust endast ja kui veel õigemaks minna, siis minu jonnist ja jonni hirmutamisest. Üldiselt olin ju hea laps, aga vahel, kui jäin liiga pikaks ajaks sõnakuulelikuks, keerasin ennast alati ootamatult pahupidi. Ma nagu pidin seda tegema. Ise ka ei tea miks, aga pidin. Siis oli mul silm pilk kerge olla. Ja kui ma juba pahupidi olin, ei hoolinud ma, et ema muutus mu jonnist õnnetuks. Nüüd, kui ma vaatan täiskasvanu pilguga oma lapsepõlvele tagasi, oskan ma natuke rohkem oma jonni seletada. Oskan öelda, et see oli sisemine vajadus raputada ennast üle liikne headus ära ja saada kätte tasakaal, mis oli headust kaldu kiskunud. Muidugi oleksin võinud arukamalt tasakaalu kätte saada, kuid ma olin siis laps ja mul puudusid kogemused. Ma alles hakkasin arukust tasapisi A-st ja B-st õppima, nagu õppisin koolitükke. Ja siis see juhtus, hakkasin jälle jonnima ja veel nii pööraselt, et ema ei saanud minust jonni välja. Katsetas küll üht ja teist pidi, aga jonn minust ei annud karvavõrki järele. Siis viis ema mind köögilaua juurde, mille peal oli rohelise tribune serviisi kaus vettääreni täis ja ütles, vaata Helja, minu süda on nagu see kaus, kui sina sündisid, oli mu süda veel vett ääreni täis, aga enam ei ole. Alati, kui sa jonnid, kaab üks tilk vähemaks ja kui vesi saab päris otsa, surem ära. Mu jonn oli nagu noaga lõigatud. Ehmusin ema jutust, sest seda ma küll ei tahtnud, et ema sureks. Isegi mõtte ema surmale oli pelutav. Küsisin ruttu, palju sul südamega siis praegu vett on? Ema jäi mõttesse. Umbes kolm veerand, vastas ta viimaks. Kolmveerand oli küllaltki palju, ema elu polnud hädaohus, aga ma muretsesin ikkagi. Teadsin, et vesi aurab ka niisama ära ja kui mina jonniga seda kaasa aitan, võib ema elu lühikeseks jääda. Mis raamat see selline on? See räägib sellest, kuidas kirjanikud on oma lapsepõlvest loo teinud ja siis on see raamatusse kogutud ja siis on kirjutatud veel, mis raamatuid need kirjanikud on kirjutanud. No see räägibki niimoodi, et no, kõige lahedam asi, mis neil oli või midagi sellest. Aga mis kirjanikud nüüd siia on valitud? Kuulsad kirjanikud, Eno Raud. Piret Raud, Kristiina Kass, Leilo Tungal. Raamatu on kokku pannud Ilona Martson. Tema teeb ajakirja Tähekke. Ja kõik need jutud on ilmunud muide Tähekeses ka. Nüüd siis raamatuks kokku pandud. Kas teile meeldis see raamat? Jah, väga meeldis. No, mulle meeldis ka rohkem veel, ma arvan. See olid huvitavad lood ja sai natuke teada ka näiteks, et keda väga hästi ei tunnud, et mis raamatud nemad on kirjutanud ja... Olid hästi lahedad ja erinevad lood kõik olid, et nagu kõik oli erinevast inimestest, aga taast üks raamat räägib nagu ühes samast tegelusest, et on huvitav on lugeda. Ja... Mis need olid need kõige eredamad lood, mis teile meelde jäid? Kuidas ma loodust muutsin, on Leila Tungla kirjutatud ja Rosinad on Piret Raua. Need olid hästi huvitavad ja hästi lapselikult kirjutatud, et lapsed saaksid ka midagi aru. Seal... Oli nii, et õpetaja rääkis klassile, et nad saavad loodust muuta ja siis seal oli üks tüdruk, kes oma pinginaabriga hakkasid ka loodust muutma ja siis nad tegid ühtedest õunadest, hakkasid tegema teissuguse kujuga neid. Ja siis suurena veel oli nii ka, et kui see tüdruk suureks kasvas, siis ta nägi, et need olid sama kujuga. Ja siis see tüdruk oligi tegelikult Leilo Tungal, jah? Mm-hmm.
teine lugu oli sul veel, oli Piret Raua lugu Rosinad, mis sulle kõige rohkem meeldis. See millest see oli? See oli sellest, kuidas lasteaias oli üks toit Rosina, kes selliga ja küpsise tükid ujusid sees. Ja siis ta mängis niimoodi, et küpsise tükid on ka poid ja Rosinad on indiaanlased ja siis nende vahel käib võitlus. Ja siis üks kord oli nii, et oli ainult Rosina, kes selli ja siis ta mõtles, et ta kogub need oma suhu ja siis voodis närib neid ja kujutab ennast oravana, kes sööb oma tarve varus ja aga siis ta, kui üks teine tüdruk küsis ta käest, et mis tal suus on, siis ta ütles Rosinad ja kõik läks laiali. Ja see oli siis Piret Raud, see väike tüdruk, kes Rosinad enda suhu kogus. Millised sinu lemmiklood olid? Ilma trull 200 grammi võid. No, vanaemal oli kiire, ta palus minna Ilmarile poodi ja osta 200 grammi võid. Ja veel teise asja. Ja siis teised asja tal meeles ja siis ütles, võid, aga kui palju võid. Ja siis läks ta, oli tema kord järjekorras ja siis küsis, palju võid teil on, ma nii palju võtan. Aga kuule näita, palju sul raha on. Ma ütlesin, palun. Ja siis ütles, oh sellest saab täpselt 200 grammi võid. Mm-hmm. Mingi lugu oli veel? Ja siis meeldis see kontra lugu, kuidas ma esimest korda Porsche sain. Ja see oli, noh, tal oli maitsinud ka paljud toidud ja siis nad olid ükskord matkal ja siis muud ei olnud kui ainult purgi borsisupp ja siis ta pidi seda sööma ja kui ta mõtles, et ah, see on nii rõve ja siis kui ta juba lõhnast tundis, et see nii hea on see ja siis proovi, siis ta küsiski veel teist kaussi ka. Kui palju te teadsite neid kirjanikke, kelle kirjutatud lood siin sees on? No, mõnda see ei teadnud, aga ikka enamus ei teadsin. No, et näiteks Eno Raud on kirjutanud need naksidrallid ja siis... Mulle oli tunnetud see Kontra ja Wimberg. Ka Kristiina Kass on hästi tuttu. Ma lugesin tal õhkalt Kaspar ja 7 tarka kassi või 5 tarka kassi. Ja mul oli täpselt see sama raamat ja siis Aina Pervikul kollane autopõrnikas sõidab ringi selle kohta oli meil õpikus üks lugu kirjutatud välja. Kõik need kirjanikud on ju nüüd täiskasvanud, eks? Ja kui nad kirjutavad lugusid oma lapsepõlvest, siis ilmselgelt see lapsepõlv on olnud päris mõnda aega tagasi, mõnel rohkem, mõnel vähem. Kui te nüüd lugesite neid lugusid, kas te tajusite ka sellist aja muutumist, et mis moodi lapsed elasid siis... Ja mis moodi on praegu, mis on teist moodi? Mulle tundus selle see, kuidas ma esimest korda banaani sõin, et seal vana ajal oli raskem saada sõksed kallimaid asju ja siis ema lubas talle, et kui läheb arsti juurde ja ei karju seal mitte piiksuke, siis saab endale banaani, mis oli väga kallis. Ja, aga minu arvast oli see märkloos oli ka, et tänapäeval vist pilpaid enam niimoodi ei kisuta nagu seal loos. Ma see rannab oli seiklused, et see praegu meil ei ole kuskil mingi piirivarve laevu. Vanalt ei olnud veel rõngaid ka ja ei harjutata, kui sa veel ei oska ujuda, siis ei harjutata meres, vaid harjutatakse seal, kus jalad lähed põhja ja madalas vees. See oli Tiia Toometi lugu. Kas teil endal lemmik kirjaniku ka on Eesti kirjanike seas? Ei ole, sest et ma võtan pigem raamatute järgi, et mõni raamat tuleb ikka paremini välja ja mõni halvemini. Mis on su lemmik raamatud? Noh, näiteks Maha jäetud maja ja siis Uduhall ja Särmel. Mulle meeldib Eesti Viplul rood ja aga Eesti kirjanikest mulle ilmselt meeldib Heljo Mänd. Mulle meeldis 101 päkkaviku tööd oli. Kas siin sellised lugusid ka oli, mis teile eriti ei meeldinud või etsid külmaks. Võibolla oleks parem olnud, kui siin raamatus ei oleks olnud. Hiirpüksis. Eppetroone. See oli kuidagi ka. Mulle ei meeldinud märk Holger Pukkun. See oli... ei olnud nii huvitav kui teised lood. Mulle meeldi veri. Sinule see meeldis see lugu? Jah, mulle meeldis. Aga kuidas sinul selle Eppetroone hiire looga oli? See oli suht lahe, see, kuidas bussis kandis endale hiire püksis kooli. No vaata siis. Aga vaata kui vahva, et inimesed on erinevad ja meeldivad erinevad asjad. Et siis järelikult tegelikult kõik lood siin on ikkagi vajalikud siin raamatus. Kas sinu jaoks oli seal uusi või toredaid või ägedaid mõtteid ka või andis mõne idee juurde või
selle koha peal, kus ma loodus muutsin, selle koha peal oli see hästi lähe, et mul on kaks sõpra ja siis nendega võiks seda sama teha, et see oleks vist huvitav. Tahaksin ka üldiselt paari sõbraga loodus muuta näiteks. No, puud teha lühemaks, et saaks kiiremini ots ronida sinna ja need oksad alla poole. Aga kas te targemaks ka saite seda raamatut lugedes? No, jah, ikka sai targemaks, sest et seal oli hästi palju kirjutatud raamatuid, mis need kirjanikud on kirjutanud ja mõndas ei tunnud ja neid sai teada. Ja. Aga äkki tekis neid jutusid lugedes huvi mõne kirjaniku teoste vastu? Tekis ikka mõne kirjaniku puhul, näiteks Kaitlin Vainola. Aga miks selgegi tema puhul? No, hästi palju raamatuid ja tundusid huvitavad pealkirjad. No mõni oli. Kui mõelda, siis Kristiina Kassi raamatu tahaks veel lugeda. Need on hästi huvitavad. Kuna iga loo alguses on kirjaniku tutvustav tekst, et siis saab kenasti siit vaadata, et mida head ta veel kirjutanud on. Ma tahaks lugeda seda Käru Kaarel. Ja ma sooviksin lugeda seda ka Kristiina Kassi kirjutatud Nebinina, mida ma ei ole veel jõudnud lugeda. Ja mina ka tahaks Nebinina lugeda, see tundub nii huvitav kui film, näiteks vaadata või multikad. Aga kui teie kasvate ükskord suureks ja näiteks oletame, et teist saavad kirjanikud, kas te praegu oskaks enda ilus tuua välja seigad ka, et kui siis tuleks teie juurde raamatu koostööteks, et palun kirjutage üks jutt oma lapsepõlvest, mis oleks selline tore mõnus jutt, mida oleks teistel lastel huvitav lugeda. Mis te kirjutaks? Mis see alla võiks? Mis just sellisesse rosinate raamatusse võiks sobida? Kuidas ma esimest korda puraviku proovisin. See oli lihtsalt nii halb tunne hakkas, et see ja siis veel kala ka. Kui ma esimest korda proovisin, siis ma kohe, ma ei tea, lihtsalt tülitasin selle veel läkk. Ja mul oli niimoodi, et ma peaaegu pani prügikasti põlema. Selle pärast, et ma väiksem olin, siis ma tahtsin vaadata, mis jutub siis, kui panna salfredid tulle. Ja siis, kui see läks põlema, siis ma põhikasin selle prügikasti, aga siis see hakkas põlema ja siis ma hakkasin sinna vett viskama. Kui vana sa olid? Täpselt ei tea, umbes 4-5 aastane. Mis te arvate, kas selliseid raamatuid on vaja ka, mis niimoodi neid lastekirjanike natuke lähemalt tutvustavad? Ja ma arvan, et ikka on, et siis saavad lapsed teada, et kirjanikes natuke, mis raamatuid nad kirjutanud on. Vahest mulle tuleb isegi perekonna nimest tuleb, et millega ta võiks jaastuda. Ja ise looma saab ka siin teada, et milline ta võis olla ja kunagi. Kas ta oli sellene pilspekk või oli sellene julge ja nüüd loeb Eerik Katkendi Holger Pukki jutust märk. Naljakas, et ühtlasi kurb on vaadata inimest, kes hüva ja kura kätt kõigub. Mida ta eile kiitis, seda homme laidab. Keda ta eile ülistas, seda homme põlastab. Kõnnib see inimene küll, aga eksleb. Tal just kui läheneksid parem ja vasak käsi, ala lõpmata segi. Poisipõlves tegi kätte segimine mulle musta muret. Kumb parem, kumb vasakpool? See ei seinud kuidagi meeles, kuid ühel õhtul saabus ootamatu lahendus. Kahjuks koos ränga ehmatusega. Istusime kolmekesi laua ümber, keskpaika lauda põles nikeldatud vukuga petrööliumi lamp. Piim ja skuppel levitas meie tegemistele parajat valgust. Isal oli ajaleht käes. Ema nõinus sokke. Mina keskusin piltpäid. Isa oli kuuseaholu otsast mulle kämbla pikkuse klotsi saaginud. Ilona Martsoni koostatud raamatust Rosinad lugesid Katkendeid ja jagasid omi mõtteid Tallinna Nõmme põhikooli 3. klassi õpilased Kadri Kivisik ja Eerik Jakobso. Saate toimetas Kadri Tiisel. Täname Eesti Lastekirjanduse Keskust raamatut soovitamast. Kuule lastelugude saateid internetis, Vikerraadio kodulehel ja lastelehel meie oma.ee.